Ke a wa Ntate Phutsalatsong ya Maafrika. Ke a amoheleha mofumahadi. Ebe o di bona jwang ka jeno? Ebe o di bona jwang ka jeno mohlomphehi? E la bohlano bekeng. Ke buisane le e mong wa marena a phetseng nakong e thata ya manasi le mahatammoho pusong ya Leabua la Mora Jonathan. O re nakong eo bohanyetsi bo ne bo ena le puo e reng ho ithaba bana ba manasi bomma bona ba phaka sisholi ba qopetsa. Mokgalajwe o itse o hopotswa polelo ena ke ho bona banna le basadi ba haufi le puso ba itjalla ha monate ba ja ba kakaletse, e sa ke le hore ho na le mohla ho tla hlaha motho ya reng ho bona ho lekane banna le basadi HIV isetsang difotsholo setorong. Mokgalajwe o re o ile a mmakala haholo ha utlwa tonakgolo e re e bontshe mashodu e tswe e ya hatisa koseng, empa e sa etse letho ho thusa komiti ya Palamente e alositseng tshebediso ya ditjhelete tsa mmuso ntweng ya yona ya ho fuputsa mashodu ao ka hara makala a fapakaneng a mmuso. Mokgalajwe o bile a re se mo kgathaditseng matla le ho feta ke ha marena a sehlooho a hana ho tshehetsa boiteko ba marena a metse le ya dibaka, empa ona a kgethela meputso e lekanang le ya Mapalamente, a bile a tshellwa mafura a makoloi ka 5,000 tsa malotsi kgwedi le kgwedi. O itse tjhelete ya mafura a koloi ya morena a le mong wa sehlooho e lekana le moputso wa borametse ba bararo o be ho sa le tjhentjhe. Mokgalajwe o re jwalo ka mahatammoho ano a neng a re ho ithaba bana ba manasi, le yena o re ho ithaba bana ba marena a sehlooho, batswadi ba bona ke Mapalamente a ho ya a phoka kofi e putswana e tjhesang, ba nwa jwala bo boso bo tlangweng ka marapo ha bona ba nwa motjhiri. Banna ba neng ba akga morena wa bona setjhaba makwetje wa Mokgotlong ba re ba ile ba siya dipopo tsa banna bao ba neng ba ile patlong ya bona ba di shebile ka mahlo. Ho le jwalo mookamedi wa DMA Mr Atile Elias o boleletse Nyakafatane hore masole a re a di phuthile ha morena setjhaba makwetje wa Moremoholo Thababiso a ne a itse masole a mo boleletse hore a tla di bona ka Labotshelela la mafelo a bekeng. Colonel Sakeng Lekola, phala ya LDF, ha ka atisa taba e boleletsweng Elias. Morena setjhaba ya buileng a le tseleng e kgutlelang hae a re ba hatsetse ba bile ba lapile, ba feletswe le ke mofao. O ne a re ba saletswe ke dihora tse 3 pele ba fihla metseng ya habo bona. A bua a re ho se ho phirimile, ha ke tsebe hore na ba fela ba khunyeletse hae ba ntse ba le kaofela le bona. Batho ba tsebang ditaba tsa puso e nepahetseng e tsotellang setjhaba ba re mosebetsi wa ho batlana le dipopo tseno o ne o lokela ho etswa ke mafapha a mmuso ka diofisiri, e seng morena le banna ba motse ba bile ba etsa mosebetsi o ka boitjaro ba monna ka motse. Ba re ba hopola hore taba ena ya ditopo ke nngwe ya boiketlo bo neng bo le matla
ha mmuso o teng o tla fumana menwana ya Basotho. Ditaba tsa Tonakgolo Ntsokwane Matekane le mmuso wa hae di ntse di tswela pele ho lisa Basotho ba dikojwana di mahetleng. Ba lefe sekgamane le ba Mokone ba re o ba nelehetse ka diofisiri tsa hae tse itseng ba tlohele tokelo ya bona e ba e fuwang ke molao wa motheo ya ho isa tletlebo ya bona ka motlakase o ba tulelang haholo nakong ena ya dirame tse matla tse hlokang ona motlakase o futhumatsa le ho pheha. Ba re ba ne ba batlile ho isa tletlebo tseno ho Tonakgolo ka Monyakwe, empa diofisiri tse nne tse ba di hlalositseng ka mabitso di re ba tlise tletlebo tseno ho bona e le diofisiri, bona ba tla di nyakulela ba be ba di arabe. Ha e le ya Monyakwe yona ha e ba edentse le tsona. Lena ke lona lentswe la ya buang eleng le re lokisang tsela ya morena. Long life ausi wa rona, long live Mohlomphehi.